ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na. Kuv tawm tus hnub no los ces kuv vam thiab cia siab peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo na. Qhov kuv tuaj tawm no no ces kuv, nom tswv Nplog lawv muab ceeb hais tias lawv tso khaj neej nkeej ib uas los rau nyob rau tuam ceeb Vias Cas no yom. Lub khaj no los mas nyob rau xeev Vias Cas na, xeev Vias Cas npuab rau xeev qab Thais Tuam Npus na, tab sis mas nws tig lub rooj vag ntawd los rau nram tuam ceeb Vias Cas no yom. Ces yog lub khaj loj los yog lub khaj uas thib ib ntawm teb chaws Nplog no yom, lub khaj loj ntau ntais nyob rau hauv teb chaws Nplog no yom. Ces tam sim no lawv muab tso peb qhov rooj lawm na, tso peb qhov rooj ces no tab tom soj ntsuam hais tias nyob rau nram uas Nab Qhob Luam no seb nws dab nrab lawm nws uas nws ua siab npaum li cas na. Tab sis mas hais rau peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws uas nyob rau thaj tsam tom uas Moos Kauj los mus rau thaj tsam tom uas Tas Piauj uas lob ntug dej uas Naj Nwj ntawd los mus rau zaj tom Vwm Kham los mus rau Thaj Ngoj thiab zaj nram uas Nas Them A Liab Pus Nkas Ob Lav Kaum los mus rau puag nram uas Xum Thoj Maim, rau peb cov niam cov txiv thiab cov kwv tij neej tsa uas peb nyob raws ntug dej no yom, kom peb ho tej yam khoom tseem ceeb los yog tej yam khoom uas yuav npaj tsis tau los peb yeej meem muab thiaj mus rau qhov siab na yom. Tej tsiaj txhu tej los muab nyaib mus rau qhov uas puag saum roob pob tw na yom, kom puaj phais mam li rau ntuj nag mam thauj rov qab los na yom. Vim rau qhov tias los nag loj rau sab pem uas Thais Tuam Npus na, ces dej ntws pem los rau hauv ob lub khaj uas nyob rau xeev Vias Cas ntawd, ces ua rau pas tauv nws kuj nyab siab heev lawm ces lawv tso khaj los lawm ces sawv daws npaj na, sawv daws npaj nraj vaj khoom, sawv daws mus tiv tas soj ntsuam dej, tsam dej ho loj tuaj ces sawv daws ho khiav tsis tau thiab na yom. Tiag tiag mas peb cov uas nyob rau ntug dej na yom, mas peb yuav tsum npaj ib lub nkoj phwj hem cia hauv tsev na. Thaum twg yog hais tias muaj tej qhov uas thaum lawv tso dej los no ces yus thiaj muaj ib lub nkoj los yog khiav nrov rhev rau yus na yom. Muaj li ntawd faj seeb mas zoo li ntawd na. Tsis tas ntawd yog koj muaj ib lub nkoj lawm no, lwm tus tsis muaj los koj tseem muaj lub nkoj ntawd coj los mus ua chaw ham nyiaj thauj cov neeg khiav thiab os. Ces kuj zoo na. Tsis yog tias peb txhua leej txhua tus sawv daws yuav a txawm tej nom tej tswv pab xwb ces thaum ntawd ces lig dhau os. Tsis paub tias dej yuav los hmo ntuj los nruab hnub os li cas tsis paub na. Tsis tas li ntawd na, kuv ho pom uas ib txhia nyob rau sab Moos Moj pom los yog nyob rau sab Xais Thum Npus, los yog nyob rau sab uas Pha La Vej Moos Hooj no yom. Tej rau nyab zej nyab zos nyab tib neeg nyab vaj tse, nyab ntau ntau yam no yom. Tsis hais txog tej txhu, tsis hais txog tib neeg, tsis hais txog khoob khoom uas muaj nuj nqis los yeej xiam hais thiab no yom. Ces peb ua vaj ua tsev nyob, peb ua tib neeg nyob ces peb yuav tsum tau nrhiav tej qho kom uas nws siab, kab hais tias dej loj los kom dej nyab txhob los txog yus lub tsev na yom. Ces peb ua tib neeg nyob ces peb muaj npav qhov tias nyob qhov tiaj tsis ntshai no xwb na yom, tab sis mas tsis yog li ntawd os. Rau qhov tias peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no peb tsis paub hais tias nws yuav tshwm sim ntawm txhua tsav yam los ntawm tis faj kaj los yog lub ntuj lub teb hiam, ces yus kuj tsis paub no yom. Tsis tas li ntawd los rau ntawm peb cov Hmoob uas nyob rau sab Nyab Laj, peb ua vaj ua tsev nyob rau ntawm tej taw toj, tej qhov uas ntxhab ntxhab, tej qhov uas No tsis tsim nyog ua tsev los peb cia li ua tsev rau nram tej taw toj ze nram tej qaum kev tej puag pem no ntxhab los na yom. Mas kuv xav tias kom peb cov niam cov txiv peb ho khuam ntxav thiab na, khuam nrhiav tej qhov chaw kom nyob rau tej qhov chaw tiaj, tej qhov chaw kom nws puaj phais, ho tsis nyob ze tej qhov ze ntug dej thiab. Nyob rau hauv Nplog teb no los muaj ntau ntau qhov uas lawv ua koj ntau ntau los na, ces lub nroog nyob nram hav tab sis lawv ua lub koj rau pem luag los yog puag pem qaum nroog na. Ces thaum twg lub koj ntawd tawg los yog lawv tso dej los ces dej yuav nyab yus lub zej lub zos no na. Ces peb cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws uas yog cov niam cov txiv thiab uas peb haiv Hmoob no peb yuav ua dab tsi rau hauv yus lub zej lub zos, yuav cog vaj cog tsev, yuav ua ib yam dab tsi los kom peb qhuab qhuab kom zoo zoo peb mam ua na, thiaj li tsis xiam nyiaj xiam txiaj, thiaj li tsis xiam sij hawm, thiaj li tsis xiam ua vaj thub xeeb khoom thiab qhov a taj lais ntawm pem faj kaj los mus rau hauv yus lub cuab lub yig no yom. Es peb Hmoob txawm nyob rau qhov twg los nws nkaus li ob peb tsoom no nws nkaus li muaj uas huab cua txog txaj maim ces ua rau peb pom qhov twg los peb kuj muab thaij thiab muab tso tawm rau saum huab cua ces txawm peb nyob qhov twg los peb yeej pom yeej paub na. Tab sis mas kom ua npuab hiam rau peb cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws, kom sawv daws ho muab kev kawm coj los mus kawm thiab. Txawm coob peb Hmoob no pheej tsis kam los nyob teb tiag. Peb Hmoob pheej khiav mus nyob rau puag pem tej yaj sab toj roob hauv hav raws kwj deg kwj ha, ces thiaj ua rau nram teb tiag no av kim thiab tej neeg los nyob coob ces av muaj nuj nqis. Ces peb Hmoob cia li khiav mus nyob ntsaws kaum dej kaum hav ces ua rau peb Hmoob uas kev nrhiav noj ntawm peb Hmoob ntawd nws yooj yooj yim rau peb Hmoob, tab sis mas kev kawm ntaub kawm ntawv ntawd nws yuav tsis yooj yim rau peb Hmoob thiab. Tom ntej no a na qhuav ces tib neeg yuav los ua hoo cav hoo ngas, tib neeg yuav los nrhiav chaw ua noj ua haus nyob rau hauv tus nroog loj, thiab mab tshua lawv sawv daws khiav los ua hauj lwm rau hoo cav hoo ngas, khiav los ua dag zog nyob rau hauv nroog loj tas lawm. Ces nyob toj siab ces peb Hmoob yuav tso tseg zuj zus, cov ntawd peb yuav tsum tau mus nrhiav chaw nyob kom tiaj, chaw nyob kom npuab tus nroog, los yog nyob chaw qhov kom vam meej, peb me tub me nyuam thiaj li tsis tau khiav kev deb mus kawm ntaub kawm ntawv. Tsis tas ntawd peb cov Hmoob thiaj li tsis tau kev phom sij los ntawm tej ntuj los nag loj, dej nyab dej kuav los mus rau xyoob ntoo, kuav los mus rau yus zej yus zos thiab txhua tsav txhua yam no ntau ntawd na. Ces kuv lam muab ib lo lus me no faj rau peb cov niam cov txiv txhua hlob txhua yau los nej thiab. Kuv tsuas tham li no xwb, vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, sib ntsib dua. Ntuj teb ob xyoos nco kuv me Hmoob hluas nraug los tham zoo suab, 30 xyoo ntuj thaum ub es wb nim ua khub me nkaus nraug tham zoo zoo es kom mus es yuav